Hay noches en las que lloro por una chica que ya no es mía. Y lo peor, es que ella sigue viva. Sigue respirando el mismo aire que yo, caminando por las mismas calles, escuchando canciones que probablemente también le recuerdan cosas, pero ya no conmigo. A veces me pregunto cómo algo tan bonito pudo terminar tan roto. Y siempre llego a la misma respuesta. Yo lo arruiné. Me llamo Mateo, y esta es la historia del amor que dejé ir. Conocí a Stephanie cuando todavía creía que el amor era algo simple. Yo jugaba fútbol todas las tardes en una cancha cerca de mi colonia en la CDMX. El cemento estaba roto, las redes casi siempre caídas y el calor pegaba horrible, pero para nosotros era suficiente. Ahí pasábamos horas enteras. La primera vez que la vi, estaba sentada en las gradas con una amiga. Traía una sudadera gris enorme y el cabello amarrado. Ni siquiera estaba viendo el partido, estaba viendo el cielo. Pero cuando nuestras miradas se cruzaron, sonrió. Y ahí empezó todo. Al principio eran mensajes tontos. ¿Ya comiste? ¿Cómo te fue? ¿Ganaron? Luego llamadas eternas. De esas donde ninguno quiere colgar, aunque ya sean las 3 de la mañana y los dos tengan sueño. Stephanie se volvió mi lugar seguro. Yo podía llegar cansado, enojado, frustrado, y bastaba escuchar su voz para sentir que todo estaba bien otra vez. A veces iba a verme jugar fútbol aunque estuviera lejísimos de su casa. Llegaba con un café frío en la mano y se sentaba a verme como si yo estuviera jugando una final del mundo. Y yo me sentía invencible. Recuerdo una tarde especialmente. Había llovido todo el día y la cancha olía a tierra mojada. Yo metí un gol horrible, sinceramente ni sé cómo entró, pero cuando volteé a verla, estaba gritando emocionada como si hubiera sido el mejor gol de la historia. Después corrimos a refugiarnos debajo de un techo mientras seguía lloviendo. Ella se estaba muriendo de frío. Y yo le di mi sudadera. Nunca voy a olvidar cómo me abrazó ese día. Como si realmente me quisiera. Como si el mundo pudiera acabarse y aún así nosotros seguiríamos ahí. Éramos jóvenes, sí. Pero lo nuestro se sentía real. Muy real. Había una complicidad rara entre nosotros. Nos entendíamos con miradas. Con silencios. Con pequeños detalles. Ella sabía cuando algo me estaba pasando incluso aunque yo dijera que estaba bien. Y yo aprendí cada parte de ella. Sus inseguridades. Sus miedos. Las canciones que escuchaba cuando estaba triste. La manera en la que escondía las lágrimas para no preocupar a nadie. Y creo que ahí estuvo el problema. Porque cuando alguien te ama tan bonito, empiezas a tener miedo de perderlo. Y yo tuve demasiado miedo. Todo empezó a cambiar cuando me cambié de escuela. Nuevas personas. Nuevos horarios. Nuevas amistades. Y mi cabeza empezó a llenarse de cosas horribles. Celos. Inseguridad. Ego. Empecé a pelear por tonterías. Si tardaba en responder. Si salía con amigos. Si subía una foto. Si alguien reaccionaba a sus historias. Me volví alguien que ni yo reconocía. Y Stephanie aguantó demasiado. Recuerdo perfectamente la última pelea. Era de noche. Hacía muchísimo calor y yo estaba caminando solo por una avenida mientras discutíamos por teléfono. Ella lloraba. Yo gritaba. Ella intentaba arreglar las cosas. Yo solo quería ganar la discusión. Hasta que se quedó callada. Y dijo algo que todavía me persigue. Ya no sé cómo amarte sin destruirme. Silencio. De esos silencios que sabes que cambian algo para siempre. Después escuché cómo respiró profundo. Y colgó. Esa fue la última vez que escuché su voz siendo mi novia.
Al principio pensé que volvería. Mi ego me decía que sí. Solo está enojada. Te va a buscar. No puede olvidarte. Pero pasaron días. Luego semanas. Y entendí que realmente se había ido. Ahí empezó mi peor etapa. Nunca había sentido un vacío así. Las noches eran horribles. Me acostaba viendo nuestro chat viejo, leyendo mensajes antiguos como un idiota, escuchando audios que ya me sabía de memoria. Y empecé a refugiarme en cosas que me destruían. Alcohol. Fiestas. Drogas. Lo que fuera para no pensar. Lo que fuera para no sentir. Había noches en las que terminaba tirado en la azotea de un amigo viendo las luces de la ciudad mientras me preguntaba cómo había perdido a la única persona que realmente me había amado bien. Y aunque estaba rodeado de gente, me sentía completamente solo. Porque nadie era ella. Nadie se reía igual. Nadie me veía igual. Nadie lograba calmar ese vacío. Mi mamá empezó a preocuparse. Yo llegaba tarde. Ojos rojos. Sin ganas de nada. Dejé de jugar fútbol. Y eso fue cuando entendí que estaba tocando fondo. Porque el fútbol era lo único que nunca había soltado. Hasta una noche. Una madrugada exactamente. Eran como las 4 de la mañana y yo estaba sentado afuera de una tienda cerrada, completamente perdido. Recuerdo el frío raro de la madrugada en la CDMX, ese silencio donde parece que la ciudad por fin deja de gritar. Saqué mi celular. Y vi una foto de Stephanie. Una donde salíamos abrazados después de uno de mis partidos. Ella estaba sonriendo. Y yo también. Pero no reconocí al tipo que estaba ahí. Porque ese Mateo ya no existía. Y ahí entendí algo. No solo la había perdido a ella. También me había perdido a mí. Ese día decidí cambiar. No por recuperarla. Sino porque si seguía así, me iba a destruir completo. Empezó lento. Demasiado lento. Volví a jugar fútbol. Empecé a entrenar otra vez aunque no tuviera ganas. Fui dejando el alcohol. Las drogas. Las malas amistades. Y créeme, nadie habla de lo difícil que es estar solo contigo mismo después de haber escapado tanto tiempo. Porque empiezan a regresar todos los recuerdos. Todos los errores. Todas las culpas. Había noches donde lloraba en silencio para que nadie escuchara. Noches donde escribía mensajes larguísimos para Stephanie y jamás los enviaba. Perdón. Ya cambié. Te extraño. Todavía te amo. Pero los borraba. Siempre los borraba. Pasaron meses. Luego años. Y un día vi que tenía novio. Sentí algo horrible aquí adentro. Como si me arrancaran el aire. Me dio envidia. Coraje. Tristeza. Porque otro estaba viviendo la vida que yo destruí. Otro estaba escuchando su risa. Otro la abrazaba. Otro la acompañaba. Y aún así, decidí dejarla ir. Porque entendí que amar también significa aceptar cuando ya no te toca quedarte. Fue durísimo. Pero creo que fue la primera vez que realmente hice algo pensando en ella y no en mí. Con el tiempo seguí creciendo. Maduré. Aprendí que el amor sano no controla. No grita. No lastima por miedo. Aprendí que el ego destruye cosas hermosas. Y sobre todo, aprendí que pedir perdón no siempre arregla el daño. Hace unos meses me enteré de que ya no tiene novio. Y desde entonces vivo peleando conmigo mismo. Porque una parte de mí quiere buscarla. Quiere decirle todo. Contarle cuánto cambié. Decirle que sigo pensando en ella cuando escucho ciertas canciones o cuando paso por aquella cancha donde empezó todo.
pero otra parte tiene miedo. Miedo de llegar demasiado tarde. Miedo de que ya no sienta nada. O peor. Miedo de volver a herirla.